Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Takumananso pano pa Tiyankhule na Ambuye lero pa 11 August 2024, lomwe ndi la Mulungu la 19 pa chaka. Ndipo pa tsiku limeneli mawu athu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu, mutu 19, kuyambira ndime ya 4 kulekeza ndime ya 80. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gloria Chikazunga Nyirenda, kuchokera ku Dwangwa Outstation St. Barnabas Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkati ya Paulo woyera kwa Efeso, mutu 4 kuyambira ndime ya 30 kupitiliza ndi mutu 5 ndime ya 2. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Amere Kayange Piri, kuchokera ku Dwangwa Outstation St. Barnabas Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu uthenga wa Yohane, mutu wa 6 kuyambira ndime ya 41 kulekeza ndime ya 51. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani, kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Leronso mwa nthawi zonse tikhale limodzi ndipo mawu a Mulungu atitsogolere kutithandizira pa zochita zonse za tsiku la lero. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Mafumu. Atamva kuti Yezebeli afuna kumupha, Eliya adathawa kuti apulumutse moyo wake. Adayenda ulendo wa tsiku limodzi m'chipululu, nakakhala pa tsinde pa kamtengo katsache. Tsono adapempha kuti afe. Adati, "Zandikola, inu chauta, bwanji ndingofa basi? Ine sindingapambane makolo anga." Atatero adagona tulo pa tsinde pa kamtengo katsache pomwepo. Mwadzidzidzi mngelo adamkhudza namuwuza kuti, "Dzuka udye." Eliya atapenya adangoona kumutu kwake kuti kuli buledi wotcha pa makala, ndiponso mkhate wa madzi. Adadya namwera, nkugonanso. Mngelo wachauta uja adabweranso kachiwiri, namkhudza nati, "Dzuka, udye kuti ulendo ungakukanike." Eliya uja adadzuka nadya nkumwera. Motero adapeza mphamvu zoyendera. Adayenda masiku 40 usana ndi usiku mpaka adakafika ku Sinai, phiri la Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Efeso. Abale, musamvetse chisoni Mzimu Woyera amene Mulungu adakusindikizani chizindikiro chake chosimikizira kuti ndinu ake pa tsiku limene Mulungu adzatipulumutse kwathunthu. Muchoseretu pakati panu kudzikonda, muchoseretu pakati panu kuzondana, kukalipa ndiponso kupsa mtima. Musachitenso chiwawa, kapena kulankhula mawu achipongwe. Tayani kuyipa konse.
muzikomerana mtima ndi kuchitirana chifundo, ndipo muzikhululukirana monga momwe Mulungu mwa Khristu adakukhululukirani inunso. Tsono popeza kuti ndinu ana okondedwa a Mulungu, muziyesa kumutsanzira, muzikondana monga Khristu adatikonda ife nadzipereka kwa Mulungu chifukwa cha ife. Adadzipereka ngati chopereka ndi nsembe ya fungo lokondweretsa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu Uthenga Wabwino mungadalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamenepo Ayudawo adayamba kung'ung'udza chifukwa Yesu adati, ine ndine chakudya chotsika kuchokera kumwamba. Iwo ankanena kuti, kodi ameneyo si Yesu mwana wa Yosefe uja, bambo wake ndi mayi wake suja tikuwadziwa? Nanga tsono anganene bwanji kuti ndatsiwa chochokera kumwamba? Yesu adayankha kuti, musang'ung'udze inu. Palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate amene adandituma sankoka, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Paja mneneri adalemba kuti, onse adzakhala ophunzitsidwa ndi Mulungu. Munthu aliyense womva Atate nkuphunzira kwa iwo amadza kwa ine. Sindiye kutitu wina aliyense adaona Atate ayi, koma ine ndekha amene ndachokera kwa Mulungu, ineyo ndi amene ndidaona Atate. Ndithu ndinenetsa kuti wokhulupirira ine ali nawo moyo wosatha. Ine ndine chakudya chopatsa moyo. Makolo anu ankadya mana m'chipululu muja, komabe adafa. Koma chakudya chimene ndikunenachi ndi chimene chidatsika kuchokera kumwamba, kuti munthu atachidya asafe. Ine ndine chakudya cha moyo chimene chidatsika kuchokera kumwamba. Munthu wodya chakudyachi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Ndipo chakudyacho chimene ine ndidzapereka ndi thupi langa, limene ndikulipereka kuti anthu a pa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Habari yanga okondeka, pala Mulungu la lero kuyambira mawu oyambaja tikukumana ndi mneneri Eliya. Ndipo Eliyayo ali paliwiro akuthawa. Yeye ali kuthawa Jezebel, amene pa nthawi imeneyi amafuna kuti amuphe, potengera kuti pachitika kale nkhani pakati pa aneneri Abara komanso ndi iyeyu Eliya. Ndipo Eliya atapambana pa nkhondo imeneyi adawapha aneneri onse Abara, zimene Jezebel zidamukwiyitsa kwambiri. Kamba kachimenecho anafunitsitsa Jezebel kuti amuphe Eliya. Ndeyapa Eliya akuthawa kuti apulumutse moyo wake. Pamene akuthawa akufika potopa, ndi akuyankhula mawu, zandikola inu chauta, ndatopa. Mawu amenewa ndi mawu amene kwa inu amene mudatulusapo m'mavuto a moyo wanu mwina mudayankhulapo. Ngati mavuto simudakumana nawopo, dikirani, ifika nthawi adzakupezani. Ena ndi aja akumachita kusakasaka tisadoneko mavuto, afuna atavako kuzunzika. Kuzodabwitsa kuchita kusakasaka kuti mavuto amakhala motani. Koma ndithu nyengo ya masautso moyo wathu imafika ndithu, ndipo idzafika ndithu. Alipo masautso apachibadwa mmene Mulungu adatilengera, sitingathawe amenewayi. Tiyenera tife, izo zachidziwikire. Kenaka dzino limanena lichoke, izo nzachikhalire chilengedwe chathu. Ngati simuchotsa, mano aja amakwelana. So zilipo zinthu zina amene masautso amene ndi achibadwa, mmene Mulungu adatilengera, zimene zachitike. Alipo mavuto ena amene timachita kuwaputa adatoka.
Komanso alipo mavuto ena amene ena amachita kutipangira. Mavuto awiri awa amene mavuto tokha kapena ena kutipangira ndi mavuto amene tingathe kuwapewa. Koma achibadwa aja sitingapewe ayi. Koma awiri enawa tingathe kuwapewa. Koma pachitsikira onsewa ndi masautso. Eliya tsopano chimene akumana chacho apa ndi chidani chimene chabwerapo kamba ka ntchito imene Mulungu anamutuma, ndipo Mulungu aonetsa mphamvu yake pakati pa Israeli, ndipo kamba chimene chija ena tsopano awopo akufuna kumupha, akumuthamangitsa tsopano. Ndi apo pothawa wafika potopa kamba ka masautso a moyo wathu. Nthawi imeneyi ikafika umoyo umakhala opanda tanthauzo, umoyo umakhala osautsa kwambiri, ndipo umoyo umawawa. Tanthauzo la moyo silionekanso mwa ife ayi, kamba ka masautso amene munthu akumana nawo. Tilipo kapena alipo anthu amene nthawi yonse tikadafuna kuti ena tamvetse kuwawa basi, ena tazunze basi, ndipo timasangalala ena aja akamazunzika, kuwatsekereza mimwa yawo, mipata yawo, kutsekereza pena paliponse, kudetserera pena paliponse. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo zili pakati pathu pamene tsopano timachita kukhala ndithu nthawi yonse chidwi timuone nzathu akuvutika, timuone nzathu akulira. Musembe mmene khomererana kokhakoka, musisteri mmene mavuto okhaokha, uyu asafike apa awo asakhale podindo. Kudzimva nena kuti ine ndamene ngathe kupanga izi osakhala awayi, kuti apange ena kumva kuwawira kwambiri zedi, kunyasidwa kwambiri zedi. Nthawi yonse tifuna titsekereze mimwa ngati imene ija. Aliyense pamene anthu azathu wamvetsa kuwawa moyo, timapindula chani ndipo zimatithandiza chani? Kodi tikamamvetsa kuwawa abale athu aja kapena anzathu aja, masiku a moyo wanu amuonjezereka? Kodi mukamazuza anthu ena aja, kodi Mulungu amuonjezera masiku a moyo wanu patsika pansi pano? Sindikhulupirira. Ndi izi zimenenso Eliya tsopano akumana nazo, mavuto ochokera kwa anthu ena amene amabwera mmoyo wathu. Ndi kamba chimenecho timalira, ndipo zimawadi kwambiri makaso mu mpingo momwe pamene mtumiki akulimbikira pa ntchito yake kufuna kuthandizira anthu, kumalandira chitozo, alandira chipongwe. Mwa amenewo adzabwera ndithu ndatopa nazo zandikola. Uyesetsa kugwira ntchito yako mokhulupirika, koma Khristu sadzayamika pang'ono pomwe. Chimene chitika tsopano ndi zipongwe zokhazokha. Azako omwe sadzayamika pang'ono pomwe, zimene chitika nkunyoza kokhakoka. Zimafika powawa mmoyo, enu mafika podziyankhulira mawu ngati amenewo ningozisiya. Ndati manena nthani iliyonse kuti chinthu choopsa kwambiri chimene munthu ungachite ndi kugiva mmoyo wathu. Inu nonse amene mudutsa m'masautso osiyana-siyana, don't give up, fight on. Nonse amene mukuvutika mukuzunzika mu njira zosiyana-siyana, kaya mavuto mudachita kuwaputa nokha, kaya ena achita kupangirani, please fight on. Musagive ayi. Chilungamo cha zonse Ambuye Mulungu amene amachidziwa, ndipo munthu ayotipulumutsa Ambuye Mulungu amene akuidziwa. Eliya atithandize manga macho chakuyankhulira chonde pakati pathupa tichotseretu kuzondana, kukalipa ndiponso kupsa mtima. Musamachitenso chiwawa kapena kulankhula mawu achipongwe, tayani kuyipa konse. Ndife anthu otani amene angodzazidwa ndi kuyipa mtima, amene sitifuna kuona ena akuchita zabwino pa ntchito pamene tifuna kuwatsekereza ndi kuwapondereza anthu ena. Kungoyipidwa sikutinso tili ndi kutheka tikhoza kukwanitsa zinthuzo ayi, koma basi mangotipa kuti ena akukwanitsa kupanga zinthu zimene zija. Ena asayimbe tanyoza, ena asavale bwino tanyoza, ena asagule galimoto tanyoza, ena asamange nyumba tapangira upo. Tinakhala bwanji? Ndife anthu otani kuyipa mtima kumene kuli mwa ife. Ambuye Mulungu amadana nawo makhalidwe ngati amenewo.
Ili ndi phunziro loyamba limene tikulipera tsopano moyamba ndi achiwiri aja. Kachiwiri, mpamene tsopano Ambuye Mulungu akupitiriza kuwayankhula ophunzira ake ndi ena onse ndipo akuyankhulanso kwa ife tomwe. Zoonadi, chipulumutso anthufe timachikana tokha. Zoonadi anthufe timabwerera mbuyo tokha, kusafuna kumvera zimene Ambuye Mulungu akutiyankhula ndi kutiphunzitsa. Apa Yesu Khristu akuchita kwawo zabwino lomwe, chakudya cha moyocho ndi ndine. Aliyense ondilandira ine adzakhala ndi moyo wosatha. Momwe timve mawu a Mulungu amene aja tsopano akuyamba kumpezera zifukwa, kuti mesa mayi ake ndauje, mesa bambo ake ndauje, mesa kwawo nkwale mese pomwepa. Zinthu zimene zija zimene zimatilepheretsa anthufe kuti tisinthe mmoyo wathu. Akulalikirani, akudzudzulani, akuphunzitsani, simafuna kumva chinthu chimene chija, rather timayamba kuyang'ana tsopano personality ya munthu. Munthu akwale mesu atiphunzitsa kuti chani. Munthu apebembe atiphunzitsa kuti chani. Mawu ngati amene aja ndi amene anthufe zimatilepheretsa kuti titembenuke mtima. Adati masukira Yesu Khristu mwini wake, ine ndiye chakudya chopatsa moyocho. Ena akang'ung'udza ayi kudinda. Ndakuwadzudzula musang'ung'udze inu, tukuzani, mung'ung'udzaniswo. Tangomvetsera limene takuzani, mung'ung'udzaso. Musang'ung'udze inu. Mvetsera limene ndikunena apazi, chakudya cha moyocho ndineyo. Ndamatiyankhula, amatidzudzula, amatilangiza, izi muchita apa sizikupindulirani. Khalidwe ilili simpitanayo patali. Mung'ung'udza chake tamvetserani. Sizikupindulirani zinthu zimeneziya. Mwana uba nyumba pano simukhalapo pabanja apa. Kuyendenda uku sikupindulirani pang'ono pomwe ayi. Koma nthawi yonse sitimafuna kumva, timatseka makutu, kutsekeratu maganizo athu. Tisamvenso zimene ena akutilangiza mmoyo. Ndi chipulumutso timachita tokha anthufe. Nowanda mawu chamanenanso chonde musaumitse mitima yanu mutamva mawu a Mulungu. Akulangiza, akudzudzulani, aphuleka anthu mwa iwe. Khalidwe ilili ndisinthe. Izizi nditaye. Ndiyambe makhalidwe atsopano. Mudzapata chipulumutso, mudzakonza moyo wanu, mudzakonza banja lanu. Koma ngati simumvera, mukupita kuchiwonongeko. Tipempha Ambuye Mulungu amene nthawi zonse amakhala nafe kuti apitirize kukhala nafe. Ndipo koposaposa atitsegule mitima yathu kuti titamva chidzudzulo cha moyo wathu tidzichitsatira. Ndipo kwa ife tonse amene tikulimbikira kutumikira Ambuye Mulungu, tisafoke kamba ka mazunzo amene timakumana nawo moyo wathu. Tisasiye kuchita zabwino, tisaope ayi. Tilimbikirebe nthawi zonse kukhala pafupi ndi Ambuye Mulungu. Mulungu atitsogolere ife tonse pa tsiku lonse la lero ndi masiku onse a moyo wathu. Amen.